Allah. Tapi ya, bawaan emosi aja. Lalok tu lambek. Itu nonton TikTok? Ndak. Kan banyak dibuat. Amak, ambo nio babini. Indaknyo malam, kadang malam gitu tu. Tangah malam tu. Kadang cewek kan, "Amak, ambo mintak balaki," je. Kalau iko ndak, "Amak, ambo mintak babini." Alun ado gitu lai. Alun lai. Cewek kan alun lai. Sekolah lah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Rasoan tangan bang ni. Angek ini. Apo ko? Angek se. Masalah Bang Haji aia angek jo tu. Ngicuah ndak? Ndak. Aia nan dia angek jo tu. Allah. Allah. Malakok. Allahu Akbar. Tarik badan di sini. Tarik. Wah, ni, ni, ni. Ni. Ringan. Ndak bisa maraso parasaan Allah. Baa lo model itu, badan awak, tapi ndak bisa maraso. Hah? Buka muluik. Allah. Kok muntah kalua ni? Buka. Allah. Raso badan ko, ringan raso. Iyo, enteng raso. Biaso barek je nak. Iyo. Iyo, oke, Bang. Aja, alhamdulillah, nak. Tak ada jadi perhatian dia. Oke, betul. Jadi setelah dia itu dah tentu dah suara dia tak jadi perhatian. Kan sengaja tadi ada pantauan kan, sana ada awak kan. Bang Faisal tadi mah. Lalu ah, ada gara-gara. Itu bang jalan di motor, awak siapa lah macam di motor. Bang dari Pi, Bang. Hah? Ado nampak ini. Hah? Ado nan malakok lah. Enggak, enggak, esok, apa tu lah. Ado nan malakok. Ado malakok. Itu nak usah nak ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau mangemel, kuaik ko. Jajan, bamain. Tapi kalau lah nasi tu. Sampai di kamar. Ndak ambiak lah, taruih. Adik, ambiak cas HP Bunda lah. Apak minjam. Istirahat lu, jangok lu. Pandai. Alhamdulillah, bagi dunsanak ambo di TikTok, yang kakak ko lah ringan. Jan lupo bantu pengobatan cucu Singo Barantai. Jan lupo subscribe dan like dan loncengnyo. Tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Apa? Bantu.